Tuzing caan ah Pathian bia in thazaang lakṭi awk i ka hun i thimmi Lamkaltu dalkhatnak caang riatnak hi a hmasa ka hun rel lai. Lamkaltu dalkhat caang riatnak. Asinain Thiang Thlarau nan cung i a tlun tikah cun ṭhawnnak in nan khat lai i Jerusalem khua le Judea ram vialte le Samaria ram ah le vawleicung khuazakip ah ka tehte nan si lai, tiah a ti. Cun lamkaltu ṭhiamṭhiam dal hnih caang hleikhatnak ka hun rel lai. Lamkaltu dal hnih caang hleikhatnak. Judah mi kan si ah, Judah phun aa hrawmmi Jentail mi kan si ah, cun a cheu cu Krit tikulh le Arabia ram in a rami kan si fawn. Asinain Pathian nih thil lianngan a tuahmi hna kha kan chim tikah an chimmi cu kan holh in an chim tiin kan theih cio hna, tiah an ti. An chimmi cu kan holh in an chim tiin kan theih cio hna, tiah an ti. Cathiang kan relmi thar in Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Amen. Pentecost ni Thiang Thlarau pek an simi nih a rak i tinhmi cu lamkaltu dal khat caang riatnak i ka hun relmi kha si i Thlarau pek nan si tikah ṭhawnnak in nan khat lai i Jerusalem thawk in Judea ram in Samaria in vawleicung khuazakip ah ka tette ka thawngṭha bia a phuangtu nan si lai ti kha aa tinhmi a si i cucu Pentecost ni ah a hung tlung taktak i Thiang Thlarau pek an hun si tikah minung a thong reng lo nih cu ṭhawnnak he Pathian thawngṭha an zamh tikah vawleipi hi a khupthal an leh dih i Lamkaltu nih tehte a khaanmi cu kha zultu mi tlawmte lawng an si ko nain cu hna nih cun they turn the world upside down tiah an ti. Lai holh cu direct in ai let lo i vawleipi hi a khupthal in an leh ti kha kan rel khawhmi a si. Cucaah cun Pentecost ni nih ai tinhmi cu zeidang kha si lo. Jesuh Khrih dawtnak khamhnak thawngṭha karhter le zamh kha si. Phundang deuh kan chim si ahcun mission rianṭuannak hi a si. Ti kha zeidang kong ka chim hlan ah a hmasa bik ah van chim ka duhmi si. Cu Pentecost ni sullam a hun neih khun rihnak cu an holh an i thei, an sining an i thei. An holh ciomi kha anmah holh cio tein an rak hngalh khawh. Cucu a rak biapi ngaingaimi a si i tulio a hleikhun in kan Chin miphun karlak ah Lai miphun karlak ah zumtu karlak ah Thiang Thlarau nih a hruaimi fanu fapa hna karlak ah biahalnak pakhat a hung ummi cu kan holh kan i thei maw? Kan aw kan i thei maw? Kan pasal le nih kan nupi le bia kan ruahmi hna ah kan nupi le nih kan aw in kan thei maw? Kan vale aw kan thei maw? Kan fale aw kan thei maw? Kan miphun nih a tuarmi aw kan thei maw? Fing le tlang nih an hrum an ainak aw hi kan thei maw? Theih a herh vemi a hun kan chimmi a si i tutan ah HBA cungah a hlei khun in kan i lawmhmi cu kan siangbawi te rorah pakhat a si vemi hi Pentecost zarhpini hi kan tuah lonak sau ngaite asinain HBA a lamkip in a kan hruai i thlarau le a kan cawmchuahtu HBA ṭhithruainak in tukum in Pentecost zarhpini tiah an van kan tuahpi khawh tikah hin lungawmhui tuk, a lawmh zong kan i lawm tuk. Kanmah Khrihfabu cio kan i pehtlaihnak zongah thazaang a si i bu dang he kan i pehtlaihnak zongah thazaang ngai a si tiah ka ruah. Zeicahtiah cun an kan ti ṭheumi cu Baptist pawl hi thlarau kong nan chim lo tuk an ti i sipah tak ko chim tuk lo ni hi a ṭuan tu in kan ṭuan deuh rua chim tuk lo le Pentecost ni ahcun duh zong duh lo zongah thlarau kong chim hrimhrim kha hau le cucaah cun Pentecostal ai timi pawl vialte he hawikomhnak phundang tein kan van neih khawhmi zong a si ve caah hin HBA kan ṭhithruainak cung zong ah hin kan i lawm bak ko ti kha van langhter ta ka duh. Le Pentecost ni a si caah Pentecost he aa pehtlaimi an puai he pehtlai in tlawmpal te theihtlei tete kan van chim ta lai i Pentecost tiah tu zarh Pentecost zarh i kan uarmi Pentecost puai an tuahmi ah hin ani hi min thum bak a nei. Tlawm bik min thum a nei. An duh ah zarh puai an ti, an duh ah rawl ṭuan puai an ti, an duh ah theitlai hmasa bik puai ti zong in an auhmi a si i Lanhtak puai ri in atu Pentecost ni ni 50 a tlin ni ah an van tuahmi a si caah Penta Pentecost ni tiah an auhmi Pentecost puai tiah an auhmi si. Amah Pentecost puai he cun min li hmanh nei ti awk tluk khi si. Le Pathian nih Israel mi hna sinah puai ngan pathum keimah ka puai si nan tuah hrimhrim lai. Mi zapi nih na pum lai i thangṭhatnak nan tuah lai i pumhnak nan nei lai tiah a fialmi hna hin pakhatnak ah Lanhtak puai si. Cucu nan theih dihmi kha si tuufa an thah i an innkapa ah an rak neh i thihnak vanmi nih a rak lanhtak hna puai. Phundang kan chim si ahcun Egypt ram i sal an tannak in an luatnak puai. Tuufa kha an thah i a ruh pakhat hmanh kiak loin an ei i cuticun zeitik hmanh ah sal an sinak philh loin le Pathian nih luatnak a pekmi hna philh lonak ding an tuahmi lanhtak puai a biapi tuk. Cucu puai ngan bik pakhat si. Cun a pahnihnak puai cu deu puai an ti. Cu deu puai cu zei ruang dah an tuah ti ahcun kum 40 chung ramcar chung i an um lio ah deu tete an um le cu deu tete an umnak hi cu lio cu Pathian nih herh le mana a pek hna a herh le mimte a pek hna an ti hal caan ah ti a pek hna deu bo ah i an um philh lonak ding caah deu puai nan tuah lai ti hna deu puai pahnihnak a pathumnak cu Lanhtak puai in an i 50nak a tlingmi ni an thlai thar zarh zong a si an zarh puai bantuk zong a si an rawl ṭuan puai bantuk zong a simi Pentecost puai hi Bawipa Pathian nih a tuahtermi hna a si. Cucu Leviticus a ngan 23 a hme pali te hna kan rel zongah siseh Exodus a ngan 23 te hna kan rel zongah kan hmuh khawhmi a si i cucaah cu hi a thiangmi puai ah an uarmi a si. Mirang holh in intertestamental periods an ti i Biakam Hlun le Biakam Thar karlak caan hi a caan caan cu a muihnak caan ti zong ah an auh. A cheu nih kum 200 a rau ti a ruatmi zong an um, a cheu nih kum 400 rau ti zong an ti. A zei si hmanh ah kum tam ngai 300 400 pi Pathian nih Israel mi hna sinah profet hmang in bia a chim ti lo tiah an ruah caan a si. Profet Malakhi te hna, Ezra te hna bantuk an donghnak rian Bawi Jesuh Khrih chan tiang caan karlak kha intertestamental period an ti i cu caan lio ah cun Farasi phu hna nih hin thil pakhat an van chuahpi i cucu hi Pentecost puai an tuah tikah zarhpini ah an rak tuah i cucaah cun Khrihfa mi hna nih nihin ni ah cucu zarhpini ah an pehzulhmi si dawh a si tiah tuanbia a ṭialmi hna nih an kan chimh i cucu cu zarhpini cu a min ah White Sunday ti zong an ti. A rangmi puanrang i ei in ulhmi lawmhmi zarhpini tiah an ti. Cucu mi Khrihfabu tampi nih cun tipil innak zarhpini zongah an hman ti kha tuanbia ah kan van hmuh khawhmi a si. A zei va si hmanh ah a tuanbia cu khakha a tlangpi va si ko sehlaw Israel miphun nih cu zarhpuai, rawlṭuan puai silole theitlai hmasa bik an lawi an hmuhmi Pathian sinah lawmhnak puai an tuahnak nak hmanh in a hnu deuh ah an van uarmi zeidah a si tiah cun Exodus dal 19 caang khat in nan rel si ahcun a tuanbia umtuning ah Israel mi hna Egypt ram in saltan an van chuah i Sinai tlang an van phak ah khan ni 50 a tling ti si. Sinai tlang ah Sinai tlang ah Pathian nih Moses hmangin nawlbia pahra a pek hna tikah khan mei mei in a pek i ṭek a tla i mimthla a lek i vawlei vialte kha a tur i miphun vialte zong kha khai Israel mi a ṭih zong khi an rak an rak ṭih tuk. Le kha Sinai tlang i Pathian he biakamnak an rak nei i Pathian nih luatnak a rak pekmi hna philhlonak le Pathian biakamnak philhlonak tu in Pentecost ni hi zei kan ti hnga an uar i phundang deuh kan chim si ahcun Pathian le bia ni kamnak tharchuahnak in an hun tuah. Cucaah cu a zarh puai tinak nak hmanh in Pathian nih miphun luatnak a pekmi hna philhlonak ding caah phundang deuh kan chim si ahcun Bawipa zanriah kan hman tikah Bawipa Jesuh Khrih nih keimah philhlonak ah nan hun tuah lai ti kan nih nih zumtu hna nih Bawipa zanriah kan hman tikah zeitik hmanh ah Bawipa dawtnak kan hngalh camci nih kan philh lonak ding kan tuah bantuk khin Pentecost puai hi Bawipa he bia an rak i kamnak i tharchuahnak ah philhlonak ah an rak hman. Le cucaah cun Bible thiamsang hna nih an kan chimh ning ahcun Peter le a hawile pawl vialte hna i atu i Jerusalem khua i Lanhtak puai hnu i an i 50 ni Khrihfa bia in kan chim si ahcun Bawi Jesuh Khrih a thih i a thawh ṭhannak ni in ni 50 a tlin ni Pentecost puai zarh pani kan ti lai cu cu i Jerusalem i an tuah lio i Thiang Thlarau a rak ṭum lio ah an lungthin ah a um ngai ko lai tiah an ruahmi cu Sinai tlang i Pathian nih Moses kha mei in bia a rak ruah i rumra ngei ngai in a ṭhawnnak vialte hmuhsaknak in Pathian nih a miphun a rak ṭhithruai bantuk khan Thiang Thlarau pek an si ve tikah hin mei kha mei lei tete kan ti lai cu lei ṭe bantuk a simi mei in kha Pentecost ni ah Thiang Thlarau a rung ṭum tikah cucu fakpi in ai tongmi tiah ruah a si i cucaah cun Peter le a hawile hna zong nih khan Exodus tuanbia kha an philh hrimhrim lai lo. Sinai tlang i biakamnak thar an rak neihmi zong khan philh hrimhrim lai lo i a hlei in Thiang Thlarau an van pek tik hna ahcun ṭhawnnak in an khat i lawmhnak in an khat i ahohmanh hrelh lo tein an lucung cio ah cu meite leite bantuk a simi mei nih Thiang Thlarau nih a van umpi hna tikah cun an holh cio. A cheu lengmang nih cun zuri ah an rel hna. Peter nih duh nai sai lo zinglei pakua lawng si ahohmanh zu kan ri lo lungfim tein kan um a ti. Ralṭha tein Joel chirhchan in phung a chimh hna i hla remh kan ngaih bantukin kha ni ah minung thongthum Khrihfa an cang i Thiang Thlarau a rung ṭum ni kha Khrihfabu tuanbia ai thawk ni a si ti tiang zong in an kan chimhmi a si i kha holh dang in an holh tikah khan holh dang in an holh lulhmalh nain an thei ti si an lung a piang ti si le hrilhfiah ṭialtu hna cheukhat nih an fianter ning ahcun hitin an ti ve tahchunhnak ah atu ah kawl holh van hmang ta ning law Jesu ṭimare ka van ti bak hin Lai nu Lai pa nih Lai holh tein ka lung ka lung ai lawm ti kha na lung a fian ning bantuk khi si in ti I love you ka ti si ahcun Mirang holh ka hmang ko nain na lung rak pian ning kha Lai holh tein na rak fian ning bantuk khi a si tiah a hrilhfiahmi zong an um. Le mi tampi cu kan Bible thiamsang hna zong he an i elnak tete zong um i thlarau laksawng lak i ai telmi holh theih lo pen holh cu ti bantuk te hna zong khi a si nain Pentecost ni i an holhmi hi cu holh theih lo a si lo. Holh dang tu in an holh i theihmi holh zong a si fawn i cu theihmi holh cu tuzingka zong a biapi tuk i chim ka duhmi ah ai telmi pakhat a si. Kan aw kan i theih hau, kan holh kan i theih hau. Le hrilhfiah nih an ti tawnmi cu Babel inn sang lio ah khan kan thang kan i chuah lai porhlawtnak ruamkainak in kan za ve ko kan ṭhawng ve ko van a tawngmi inn kan sa lai ti inn an van sak tikah Pathian a hna tla lo i an holh a dantermi hna kha Pentecost ni ah cun Pathian nih holh hngalh khawh ṭhannak hram a thawkpiak hna i cucaah cun an holh an hngal ṭhan an i thei ṭhan ti tiangin an kan cawnpiakmi kan hun rel khawhmi a si. Hi Pentecost ni he ai pehtlai in thlarau a rak tlunnak he pehtlai in Khrihfabu tuanbia zong cu van kal cuahmah ko i cu chungah Pentecostal ai timi Khrihfabu Khrihfa zumtu anmah cu caan caan ah Charismatic ti zong an ti hna Pentecostal ti zong an ti ve hna i hi Pentecost ni hi chirhchan deuh vak in Thiang Thlarau rianṭuannak kha fak deuh in thazaang pek in a lami hna zong nih a uarmi hna zong nih annih hi zeiti lei deuh nan uar ti ahcun thluachuah pahnihnak kan hmuhnak a si silole thlarau in tipil innak kan hmuhnak a si tiin an uar i a bik in holh thei loin holhnak le cun mizaw damternak rian le cun asilole zei kan ti hnga biaphuan khawhnak ti bantuk kha an uar bikmi in an hmanmi kan hmuh khawh. Le ka zawn ah in van tenh ta ka duhmi zei si ti ahcun revival phun ṭhangphawknak phun in tam deuh cu an nih an lakmi si i thongkhat zakua hrawng in an i thok i atu Kansas City hrawnghrang cun Azusa Street an timi Los Angeles hrawnghrang in thongkhat zakua le kum nga hrawnghrang khan a cawlcanghnak hi a van i otmi a si i le a biapi ngai in chiahmi cu tu i ka chimmi mizaw damternak khuachia ṭhawl khawhnak ti bantuk le biaphuannak le cun holh theih lo i holh khawhnak hi a si. Le hi Pentecostal kong ṭhangphawknak kong ka kherhlai khawh tawk, ka banh khawh ve tawk, ka hmuh khawh ve tawk kan zoh ve tikah anmah Pentecostal lila zong nih ni ni tiangah an hmang rua lo tiah ka ruahmi cu zeidah si tiah cun ka hmuh chuahmi zeidah si tiah cun holh theih lo hi hlasak in an sak ka thei bal lo. Van nolh ṭhan la mu. Holh theih lo hi hlasak in an sak khi Pentecostal zong nih hin an hman tuk khi ka hmu tuk lo. Le cucaah cun nihin ni ah thlarau in thlarau nih a kan umpi holh theih lo zong i thlarau laksawng si ti kan uar lio caan ah hin kan hun i ralrin awk ngai si ve rua tiah ka ruahmi cu Bible chirhchan ai tel lomi hi cu ruah deuh vak hau ko ti hi chimh le nan sinah phuan ka duh ve mi a si. Mithiang pawl kha holh theih lo in a holh ve mi si. Asinain a holh theih lo holhnak zong kha mibu sin men a holh tuk lo amah pumpak tein a va holh mi si. Nan i manh ahcun Korin cakuat pakhatnak 12 13 14 va rel ve te u law fiang tein nan hmuh ko la. Paul hi holh theih lo a hmang ve ko. Asinain mibu sinah a chim lem lo. Mah tein Pathian he thazaang laknak dingah a hman. Holh theih lo hi Thiang Thlarau laksawng pakhat a si i a pom zong kan pom ko. A herhmi zong a si ko. Sihmanhsehlaw amah Pentecostal pawl lila hmanh nih vawleicung tuanbia kan zoh tikah an tuanbia ai thawknak kan zoh tikah holh theih loin an holh, mizaw zong an damter, cun biaphuan zong an nei. Asinain holh theih loin hlan sa ti cu kan hmu bal lo. Khrihfa hmasa hna zong nih holh thei loin hla an sa ti hi kan hmu bal lo. Khrihfabu tuanbia zongah kan hmu bal lo. Amah belte kan hmuh khawhmi Khrihfabu tuanbia kan hmuh khawhmi cu kha bantukin Thiang Thlarau in a khatmi hna cu lawmhnak in an khat i ralṭhatnak in an khat i siaherhnak in an khat i nunsiannak in an khat i an nun kha an sam i Jesuh Khrih cu ka khamtu le ka Bawipa a si tiin mi vialte nih khamlawmnak an hmuh khawhnak hnga ding caah tehte an khang i a donghnak ah a theitlai an hmuhmi zeidah a si tiah cun hremnak, thahnak, thihnak tu an tuar i martar hna in an thi i Tertullian timi pa le bang nih cun Khrihfabu i kan pa ti an ruahmi Tertullian timi pa le bang nih cun roling bia pakhat a kan chiah ta. Cu bia a chiah tami zeidah a si tiah cun martar hna thisen cu Khrihfabu thlaici si ti tiangin a rak kan chimh. Martar hna thisen cu Khrihfabu thlaici si ti tiangin a rak kan chimhmi kan van hmuh khawhmi si. Le a tawinak in kan chim si ahcun Pentecost hi sullam nei taktakmi si. Thiang Thlarau toih an si tikah, Thiang Thlarau pek an si tikah, Khrihfabu zong kha Thiang Thlarau nih a hruai, Khrihfabu a hruaitu vialte zong kha Thiang Thlarau nih a hruai hna i Thiang Thlarau he bia an khiakṭi i Thiang Thlarau ṭhawnnak he cuticun vawleicung khuazakip ah tehte an khang i nangmah le keimah zong nihin ni ah cu theipar cu kan si ti kha lawmhnak bia chim lo awk a ṭha lomi a si. Kan Lai miphun kan sining tlawmpal van zoh usih law kan kokek kan Lai nunphung nih a neihmi puai hi a tlawm te lawng kan nei. Ka theih tawk kai palh lo cun tho puai lawng kan nei. Cu hmanh cu kannih Hakha Thlantlang hrawnghrang ah hin ṭhiṭha in kan tuah tuk lo. Sunlawih hnga tluk in kan sunlawih kho lo. Kanmah nakin Lawngtlai te hna nih khin ṭha deuh in an tuah. Kanmah nakin Kalaymyo a ummi Chin funtomtu phu ti man si kho. Mah hna pawl nih khin biatak tein an kan tuahpiak. Ramleng a ummi kan Lai miphun nih thopuai hi an sunsak ngai. Ningcang tein kan tuanbia zong an chim. Atu mino tampi hal hna usih law an thei tuk lo men lai. Puai kan neihmi hi pakhat te lawng a si ti usih law kan palh hnga lo. Lai ko tho kan neihmi a maw kokek nih. Cun zalonnak lei kap in kan zoh si ahcun Chin National Day timi miphun luatnak ni cu kan nei ve i Chin Myota nih Lai miphun ni cu tuah cu kan tuah ve tawn i asinain Khrihfa zumhnak he cun cutipi ngai in kan pehtlaihter lo caah zei kan ti hnga Khrihfa puai sunglawi van ti awk kan cu van har deuh rih. Christmas hi um hlah sehlaw puai kan nei la lo. Kum thar hi um hlah sehlaw puai kan nei la lo. Thawhṭhan hi um hlah sehlaw puai kan nei la lo. Israel miphun hi puai tampi an neih ruangah an fale tuanbia an i chimh tikah an nunphung an i chimh tikah cu puai an tuahṭinak nih a senghtlaih hna. Sullam a neihter hna. An Bible zong a theih an cathiang zong a theihter hna. Pathian he an i pehtlaihnak zongah an nunphung kong zongah an fek an fuan. Fiang khun deuh van chim usih law kan unau ka kan innpa kan innpa nunphung kan innpa biaknak Buddhism nih aa neihmi titoih puai nan hngalhmi si. Yilong puai cu kan thei dihmi si Kawl nih. Ropui ngai in sunglawi ngai in khi cice ngai in an tuah khawh. Zoh ko law Buddhist pawl hi kanmah bantuk in zarhthiar biakinn ah an i tong lo. Hla zong an sa ti lo. Bible ca zong an chim ti lem lo. Asinain puai khi an nei tam ngai ve le an puai tam tuk an neihmi ruangah khin si dawh a si ko. An zumhnak a fehnak khi maw. Le cucaah cun tuzing zongah nan sinah hun chim ka duh ve mi cu Pentecost ni, Pentecost zarh kan timi hi a ziah puai sunglawi deuh in kan hman ve ko lo. Puai sunglawi ah ziah kan thlen ko lo. Puai neih kan neihmi a tlawm tuk hi. Christmas maw, kum thar, thawhṭhan mah ti lawng kan nei i Pentecost ni, Pentecost zarhpi ni hi Khrihfabu in kan miphun ning in kan puai ah i lak ve usih la. Judah miphun bantukin kan calendar hi ai khat lo i mu kan ni tu cu theitlai masabik puai awk cu a si kho lo i anmah tuah bantuk kha va tuah theng ka hau lem lo. A biapi cu ka Pathian nih muihnak chungin ceunak a kan chuahpi, sualnak sal in luatnak a kan pek i kannih zong Exodus thar a kan ṭialpiak ve ko i Sinai tlang zong a kan phakpi ve ko i Jerusalem khua i ai pummi hna Thiang Thlarau toih in si bantukin kannih zumtu vialte zong Thiang Thlarau toih kan si ve ko caah hi Pentecost puaipi hi a ziah kan miphun puai sunglawi ah kan tuah ve ko lo. Cucu zei kan ti hnga zumtu vialte nih uar ve hnik tuah usih law Khrihfa cheukhat nih practice an tuahmi an sunlawihmi White Sunday in timi zarh rang zarhpini rang ti bantuk i an van uar bantukin a ziah tipil in ni zongah Khrihfabu nih kan tuah ve ko lo. Le cu bantuk kan tuah ve si ahcun a tuanbia tam deuh kan chim lai, Thiang Thlarau kong tam deuh bia kan i ruah lai, kha ni Thiang Thlarau tlungmi kong zong kha zeiset dah a si ti zong kha tam deuh kan kherhlai ve lai i zeidah Thiang Thlarau nih ṭhawnnak a kan pek tikah a kan tinhpiakmi a si. Cu tinhpiakmi cu Jesuh Khrih ca i tette ṭha si ding, a thawngṭha aupi ding, miphun dihlak sinah a khamhnak thawngṭha zamh ding, nun siannak he, peknak he, nun hrawmnak he, cu vialte tuah ve ding kha thazaang ah ziah kan i timhtuah kho lo. Cu pinah a biapi ngaimi cu Pentecost ni ah a tlungmi holh cu ai dawh tuk i cu holh nih cun ai thei ti lomi kha a theihter hna. Holh nih khan a pehtlaihter hna bantukin ayah kan i pehtlaihter lo, kan i pehtlaih hna lo. Tuah kan thlacamtu zong nih khan tlawmpal te a van com pah ko i kei nih hlangfang deuh ka van chim ko la mu. Atu ah hin kan Facebook kan zoh tikah, kan Messenger kan zoh tikah kan miphun kong ah kan ngaihchiat cio ko ṭung. Hakha e, a Falam e, a Mindat e ti bantuk bia ya a tam tuk. Miphun pakhat kan si, phun ai hrawmmi kan si. Chin timi tang a ummi hmanh ah kan holh kan i hrawm khawh lo ahcun zeitindah kan unau pa Kawl sinah mission rian kan ṭuan khawh la? A holh pei kan theihpiak a hau cu. A nunphung pei kan upat piak hau cu. Cucaah cun a phei in kan i pehtlaihnak theih duhnak hnakhaw in theih duhnak midang holh hngalhpiak duhnak in toidornak lungthin he kan i pehtlaih dih a si si ahcun sullam a neimi Pentecost kha si ko lai. Cucaah cun tuzing ah nan dihlak sawm kan duhmi hna cu puai lian ngan zongah HBA nih hin a zarh a van kan thokpi cang ko i puai lian ngan zongah zeiti te khin dek survey nik tuah usih law Christmas te kumthar te thawhṭhan te hna bantukin kan van uarmi Pentecost zarh Pentecost puai phun ah kan miphun puai kan neimi a tlawm tuk caah cucu van chap kho sila ti cu saduh kan thahpi ko hna i nan hna tlak ahcun cun ralrin awk ngai simi cu Pentecost ni Thiang Thlarau a rak ṭummi nih hin revival phun in bangia molh phun in a tuah hna lo ti zong kha zuri bantukin an um lo ti kha lungfim tein an um cu pinah an holh an i thei timi kha i lawipi ve hna usih law cu thazaang in ṭhawnnak a kan peknak ralṭhatnak a kan peknak thawng i Khrih tehte ṭha thawngṭha a zamtu si ve ding kha i tim ve hna usih ti hi ni thaizing ah sawm kan duhmi hna a si. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Amen.